Conte de Grimm, petit frère et petite sœur. Il était une fois un petit garçon et une petite fille dont la mère était morte. Peu de temps après, leur père se remaria, mais la belle-mère n'avait aucune affection pour les deux enfants qu'elle traitait durement. Un jour, le garçon prit sa sœur par la main et lui dit « Depuis que notre maman n'est plus, nous n'avons pas connu un jour heureux. Notre belle-mère nous frappe pour la moindre peccadille et lorsque nous nous approchons d'elle, elle nous rudoie. Pour toute nourriture, nous n'avons que du pain sec. Même le chien qui s'assied sous la table pendant les repas est mieux traité que nous. De temps en temps, on lui jette un morceau de viande. Si notre maman nous voyait aussi malheureux, viens, fuyons cette maison. » Pendant toute la journée, ils marchèrent à travers la campagne, sur les chemins caillouteux, et comme il pleuvait, la petite sœur remarqua. Le ciel pleure tout comme nous. Comme la nuit tombait, ils arrivèrent dans une vaste forêt. Épuisés de fatigue, de faim et de chagrin, les deux enfants ne purent aller plus loin et se blottirent dans le tronc creux d'un vieil arbre où ils tombèrent bientôt dans un profond sommeil. Le lendemain, lorsqu'ils s'éveillèrent, le soleil était déjà haut dans le ciel, et il faisait si chaud dans leur cachette que le petit garçon soupira. « Petite sœur, j'ai grand soif, si seulement je pouvais trouver une fontaine pour me désaltérer. Mais écoute, il me semble entendre le murmure d'un ruisseau. » Prenant sa sœur par la main, il la conduisit près de la source. Mais leur méchante belle-mère, qui était une sorcière, était au courant du projet des enfants. Elle les avait suivis pendant leur longue marche, glissant dans les airs sans être vue, comme savent le faire les sorcières, et elle avait ensorcelé toutes les sources de la forêt. Le ruisseau que les enfants avaient découvert n'était guère qu'un filet d'eau, mais il bondissait allègrement sur les rochers couverts de mousse. Comme il se penchait pour boire, la petite sœur entendit l'eau murmurer doucement. « Qui boit de mon eau deviendra tigre, qui boit de mon eau deviendra tigre. » Alors elle supplia son frère. « Je t'en supplie, ne bois pas, sinon tu deviendras un tigre et tu me dévoreras. » Bien qu'il eût très soif, le petit frère obéit. Soit, j'attendrai jusqu'à la prochaine source. Mais lorsqu'ils s'approchèrent d'un autre ruisseau, la petite fille entendit dans un léger chuchotement de l'onde. « Qui boit de mon eau deviendra loup, qui boit de mon eau deviendra loup. » La petite sœur supplia son frère une fois encore. « Ne bois pas de cette eau, sinon tu deviendras un loup et tu me mangeras. » Son frère céda à ses prières, mais dit « J'attendrai encore jusqu'à la prochaine fontaine, mais quoi qu'il pût m'arriver, je boirai, car je meurs de soif. » Lorsqu'ils parvinrent enfin près d'un autre ruisseau, la petite sœur entendit dans un léger clapotis. « Qui boit de mon eau deviendra chevreuil, qui boit de mon eau deviendra chevreuil. »« Je t'en prie, mon petit frère chéri, ne bois pas de cette eau, sinon tu te transformeras en un chevreuil et tu t'enfuiras loin de moi, » s'écria la fillette effrayée. Mais le petit garçon était déjà agenouillé près du bord. À peine avait-il trempé ses lèvres dans l'onde claire qu'il fut transformé en un gracieux chevreuil. La fillette en eut beaucoup de chagrin et éclata en sanglots. Le chevreuil vint se blottir tout près d'elle pour la consoler. Elle sécha enfin ses larmes et dit « Ne te désole pas, petit chevreuil chéri, jamais je ne t'abandonnerai. » Et enlevant sa ceinture dorée, elle la mit au cou du gentil animal. Puis elle cueillit des lianes longues et flexibles, les tressa pour en faire une corde qu'elle attacha au collier du chevreuil. Elle s'enfonça de plus en plus profondément dans la forêt touffue, avec son chevreuil tenu en laisse. Ils marchèrent toute la journée et arrivèrent au crépuscule près d'une cabane abandonnée. « Nous pourrions nous arrêter là et y établir notre demeure, » pensa la fillette. Elle ramassa de la mousse et des feuilles et fit une litière pour le chevreuil. Chaque matin, elle allait cueillir des baies, des noix, arracher des racines pour elle-même et de l'herbe fraîche pour son chevreuil qui venait manger dans sa main et gambader joyeusement autour d'elle. Le soir, après avoir fait ensemble une longue promenade dans la forêt, la fillette posait sa tête sur l'épaule du chevreuil en guise d'oreiller et ils s'endormaient ainsi côte à côte. Si le petit frère avait pu retrouver son aspect humain, leur bonheur aurait été complet. Ils vivaient ainsi depuis longtemps, seuls au milieu de la forêt, lorsque le roi décida d'organiser une grande chasse. Lorsque le son du cor, les aboiements des chiens, les cris des chasseurs, traversant les futaies parvinrent jusqu'à la cabane, le chevreuil fut pris d'une envie irrésistible de courir dans la forêt.
Oh, Sorette, dit-il, je t'en prie, laisse-moi sortir. J'ai hâte de voir ce qui se passe. Il insista et supplia tellement sa petite sœur qu'elle finit par lui ouvrir la porte. Mais surtout, lui recommanda-t-elle, reviens dès la fin du jour. Dans la crainte de la venue des chasseurs, je garderai ma porte soigneusement fermée et n'ouvrirai à personne. Pour me permettre de te reconnaître, lorsque tu frapperas, tu diras « Sorette, laisse-moi entrer ». Rappelle-toi ces mots, sinon je ne t'ouvrirai pas. À peine la porte fut-elle ouverte que le chevreuil bondit à travers la forêt. En apercevant ce bel animal, le roi et sa suite cherchèrent à s'en emparer, mais chaque fois qu'ils étaient sur le point de le rejoindre, il s'élançait d'un bond prodigieux au-dessus du feuillage et disparaissait à leurs yeux. Le soir, il revint à la cabane où sa sœur l'attendait et frappa en disant « Sorette, laisse-moi entrer ». La fillette lui ouvrit et il dormit toute la nuit sur la litière auprès de sa sœur. Le lendemain matin, la chasse recommença. Dès qu'il eut entendu l'appel du cor et les cris des chasseurs, le chevreuil, bouillant d'impatience, implora sa sœur. « Sorette, je t'en prie, ouvre-moi la porte. »« Va, lui dit-elle, mais surtout, ne manque pas de revenir ce soir et de prononcer les mots qui me permettront de te reconnaître lorsque tu frapperas. » Lorsque le roi et sa suite virent de nouveau apparaître le chevreuil au collier d'or, ils se lancèrent à sa poursuite, mais l'animal courait si rapidement, faisait de tels bonds qu'il leur fut impossible de le rejoindre. Enfin, vers le soir, ils parvinrent à le cerner, et la flèche d'un chasseur l'atteignit à la patte, lui causant une légère blessure. Le chevreuil parvint cependant à s'enfuir, mais il boitait et sa course s'en trouva ralentie. Les chasseurs purent ainsi le suivre jusqu'à la cabane, où ils l'entendirent appeler sa sœur, et virent la porte s'ouvrir et se refermer derrière lui. Ils s'en revinrent raconter au roi ce qu'ils avaient vu. Le souverain décida de reprendre dès le lendemain la poursuite de l'animal. En voyant son chevreuil blessé, la fillette fut effrayée. Elle nettoya délicatement la plaie et posa une compresse d'herbe sur la patte blessée de l'animal. « Va t'étendre sur ta litière, mon petit chevreuil chéri, et tu guériras vite. » La blessure était si légère que le lendemain le chevreuil ne ressentait plus la moindre douleur. Lorsque les bruits de la chasse lui parvinrent, il s'écria « Sorette, je t'en supplie, je ne puis plus résister à l'envie de courir dans la forêt, mais je t'assure que je saurai bien aujourd'hui dépister les chasseurs les plus adroits. » La fillette fondit en larmes en disant « Ils te tueront, j'en suis certaine. Veux-tu donc me laisser toute seule au milieu de cette vaste forêt, abandonnée de tous? Non, tu ne sortiras pas. »« Mais je ne puis supporter davantage de rester enfermée, » répondit le chevreuil. « Sinon j'en mourrai de chagrin. Lorsque j'entends le son du cor, les cris des chasseurs, une force irrésistible me pousse à courir à travers la forêt. » Le cœur bien gros, la fillette céda enfin à ses supplications et lui ouvrit la porte. Fou de joie, l'animal bondit et disparut dans le taillis. Lorsque le roi aperçut le chevreuil, il dit à ses chasseurs « Ne le perdez pas de vue, poursuivez-le jusqu'au soir s'il le faut, mais surtout, gardez-vous bien de le blesser. » Quand le soleil fut près de se coucher, le roi demanda qu'on le conduisît à la cabane. Il frappa à la porte en disant « Sorette, laisse-moi entrer. » La porte s'ouvrit et il vit apparaître une jeune fille si belle qu'il n'en avait jamais vu de semblable. Celle-ci, surprise de trouver devant elle non le chevreuil, mais un homme portant une couronne d'or, esquissa un mouvement de recul. Mais le souverain la regarda avec douceur, lui prit la main et lui dit d'une voix affectueuse « Voulez-vous abandonner cette misérable cabane et devenir mon épouse bien-aimée ?»« Volontiers, répondit-elle, si je peux emmener mon chevreuil avec moi, car je ne l'abandonnerai jamais. » Rassurez-vous, lui dit le souverain, il restera avec vous aussi longtemps qu'il vivra et ne manquera jamais de rien. Pendant ce temps, le chevreuil était revenu. La jeune fille attacha une corde à son collier et l'emmena hors de la cabane. Le roi la prit en croupe, tandis que le chevreuil gambadait joyeusement aux côtés du cheval. Ils arrivèrent bientôt au palais, où les noces du roi et de la jeune fille furent célébrées, dès le lendemain en grande pompe. Ainsi, Sorette devint reine. Elle vécut de nombreuses années dans le bonheur le plus complet avec son époux, tandis que le chevreuil était l'objet des soins les plus attentifs de la part des serviteurs du roi. Leur méchante belle-mère, qui avait continué à exercer ses maléfices, fut un jour reconnue comme sorcière et brûlée. Dès qu'elle fut réduite en cendres, le chevreuil, délivré du sortilège qu'elle lui avait jeté, reprit aussitôt sa forme humaine.
Dès lors, le frère et la sœur vécurent heureux jusqu'à la fin de leurs jours.